Ikut-ikut. Horas. Horas. Horas ma di hamuna, raja ni haha ni parhundul. Ndang manise be hami di hamuna marga aha, ala nunga tangkas di angka ari na salpu nunga rap be hita sahundulan di ulaon na marpudun saut. Alani i di ombas on di na manguduti angka ulaon i hita, didok natua-tua, nisuan bulu sibaen na las, nisuan partuturan sibaen na horas. Emma tutu. Di ombas on rajanami, ro ma hami na gabe anggi dolimuna ma hami di parhundulon di angka ulaon marhitehon helanami Sinabariba. Molo, Sinabutar. Sinabutar. Alani i, di saluhutna i, di na ro hami nuaeng mamboan silas ni roha, tung pe songon i na boi tarpatupa hami songon jambarmuna sian tuhor ni boru na hujalo hami di ombas on tu raja i, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Otik unang gabe tinggalhon rajanami, unang alani godang na gabe eahanmu di hami angka anggi dolim. Antong tu angka ari na mangihut on, asa sisada urdot nama hita marhitehon parboruonta Sinabutar. Alani i pangidoannami tu hamuna asa tung tangiangkon hamuna borunta i tu angka ari na mangihut on, gabe nasida mamora, gabe nasida marbisuk, jala situbuan anak situbuan boru. Molo pe songon i na tarpatupa hami on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. I ma sidohononnami tu haha ni parhundulnami. Mauliate. Gabe ma jala horas. Jadi sisada panjaloan do hita sude da. Songon na hudok nangkiningan, molo sanduduk dangkana, sanduduk rantingna. Suhut hahana, suhut do tong anggina. Songon i sebalikna, suhut anggina, suhut do hahana. Alai jolo huhatahon ma jo asa taparsaulihonon on angka silas ni roha on. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi di hamu tondongnami na imbaru, legan-legan tutur, gabe anggi dolinami hamu ate, anggi doli marga Purba. Adong hata ni situa-tua tutu mandokkon, poltak bulan tula inna si Raja Manggule. Hamu do tutu na pamuli boru. Dohot hami ma ule ala marhite-hite berenami na mangalap boru sian tonga ni bagasmuna. Alani i, anggi doli legan-legan tutur, toho ma tutu i pandokkonmuna i. Ia tu joloan on sisada urdot ma hita. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Molo hami di jolo, hamu ma di pudinami. Toho ma i songon hata ni situa-tua i tutu. Dangka ni hau dulang baen panjomoran ni rere. Tung ise pe tutu dialap tongtong do i boru ni tulang, tung ise pe boru aha pe dialap bere. Alani i huparsaulihon hami ma silas ni roha na sian hamuna i, jala gabe silas ni roha ma tong nang di hami keluarga besar Saragi. Anggiat ma tutu marhite-hitehon ulaon ni borunta sadari on, berenami na gabe helamuna. Gabe tamba ma tutu angka panggabean parhorasan di hita na martutur na martondong. Songon hata ni situa-tua ma dohonon, balintang do pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe anggi doli legan-legan tutur marga Purba, molo denggan hita marsitiro-tiroan. Ima tutu. Ringgit sitio soara di bagasan pinggan pasu na pinasahatmuna tu hami. Anggiat ma tutu songon parhot ni pinggan na hot dipasahat hamu tu hami, hot partuturanta sian on tu joloan ni ari on, marhite-hite berenami naung mangalap boru sian tonga ni bagasmuna. Jala dohot do mardongan parbue pir siribur-ribur. Dohonon ma tutu songon hata ni situa-tua i anggi doli, boras sabur-saburan ma na binaen tu pinggan pasu. Horas ma hita marlegan-legan tutur, maranggi doli hami tu hamu, jala singkop ma tu joloan ni ari on angka pasu-pasu. Ima tutu. Dohot ma napuran mauliate. Dohonon ma songon hata ni situa-tua, napuran tano-tano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe madao-dao anggi doli, tondinta i ma tongtong hot marsigomgoman. Ima tutu. Dohot mardongan ringgit sitio soara na pinature ni pamarenta, sipalas roha ni hita angka amanta raja, jala hasoloan ni angka inanta soripada. Anggiat ma tutu tio angka panailian di hamu nang songon i tu hami marhitehite tuturta na imbaru sadari on. Alani dohonon ma songon hata ni situatua i di hita saluhutna. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Nga dipasahat hamu anggi doli, sinamot ni borunta i tu hami. Leleng ma tutu hita, sahat ma tu panggabean jala sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Alani anggi doli, hubaen ma jo saotik hata poda tu na uli, dahahang. Jadi sada ma hita ate. Ho ma jo hupasahat on. Alana anggo pasahat poda ndang boi maniop ringgit sitio soara, olo tarsamar. I do di ho ito. Molo di jolo ni bapa boru Purba ho, di jolo nami boru Saragi. Alai molo dipaboa ho on di pangarantoanmu Sidabutar, ate, molo mulak tu Lumban on ingkon Saragi do. I do na diboto angka raja Limbong. Adong songon on ito na burju. Anggo parrumatanggaon nga on jolo hami mangkilala songon dia. Ndang on godang isina na tabo na sonang. Gumodang do isina hansit. Alana berengkon ndang ipatudu sifat aslina na hurang i tu ho saleleng mardongan. Pasti adong do i sifat kemanusiaan. Alani na hudokkon ito, molo adong ma tubu di hamu angka parsoalan na so boi tarponcahononmu be dohot berengkon, unang tu marga Purba ho mangalalu da. Tu hami marga Saragi. I do dengganna. Jala i do sintongna asa didokkon boru ni raja. Jala nga dipasahat halak bapa nangkin tu hami na boru Saragi ma ho. Da ito da, alai pos rohangku. Adong hata ni Debata na mandokkon, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Pasti dipature sude. Da, itongku da. I ma paganjangganjang ibagas roham. Nang songon i tu laengku. Las rohangku nasogot holan sahat tu son lae. Alai santabi angke raja amangboru Sidabutar ate, ganjang otik, annon pasahat ulos hurasa i batasanmuna nama hami mandok hata. Nga dapot rohangku i. Holan sahat ahu nasogot tu son hubereng papan nama isan. Florentius Sidabutar. Hape goar ni borungkon pe ibotongkon tong do Loren. Sai anggiat ma tutu rongkap gabe rongkap horas na pinatongon ni Debata. Te lae da. Nian on hata ni bapa do on. Ala ditonahon do tu hami angka laem. Molo nung marujung ahu mangoli angka beremi, ingkon denggan do patureonmu ulaon na inna. Ate. Alai mauliate ma di Tuhan. Ndang na so dialusi Debata sebenarna tangiangta i. Na lambat do parrohana ate. Ai molo tangiang di hita jolma do 3 taon leleng i. Anggo di sangkap ni Debata nga termasuk jonok i, nga hatop hian i. Alai ndang sanga tarpaima ni tulangmi. Ate. Jadi molo tung songon on pe laengku, jumpa sirongkap ni tondim, itongku boru Purba on, na gabe boru Sidabutar on, ingkon amangudam dohot hahamam ma na gabe pansamot di ho. Las ma roham ate lae ate. Tong ma pasahat dalanmu tu Jahowa. Ate. Burjuhon na marminggu i, ingot namboru na hinan. Da. Asa mangolu sahalana tarida marhitehite parrumatanggaonmuna. Ate laengku da. Tong do tonangku tu ho lae. Molo adong angka, i do anggo angka parsoalan do siporlu maol hadaban, anggo angka na tabo-tabo do, boi do parwakilhon ma jo na sini. Godang ulaon nami, anggo parsoalan na porlu ingkon hadapan nami do, pasti ro do hami. Jala ingkon tu hami do hamu mangalualu parjolo. Ate, unang tu simatuamuna on. Adong hurang pangalaho ni boru Purba on, unang tu simatuammu mangalualu. Ndang suman amang borumuna i, unang nimmu, tu ahu paboa, tu hami angka Saragi on. Boha do tulang, urupi ahu tulang. I do, ate. Jadi songon i ma, dohononku ma tu hamu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, singkop ma ngolumuna tu joloan on tongtong diparorot. Ima tutu. Songon i ma, nang tu hamu saluhutna angka amangboru nami, di naung taruli hami nangkin. di sinamot na jinalomuna marhitehite borunta. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan di hamu angka habisuhon dohot silas ni roha. Alani dohononnami ma songon hata ni situatua i, niris timbaho binahen tu salean. Horas hami hahadoli legan-legan tuturmuna marga Saragi manjalo sinamot na pinasahatmuna on. Sai tu gandana ma angka pansamotan di hamu na mangalean. I ma tutu. Songon i ma anggi doli. Songon i ma na malo nami. Naeng marsijalangan ma hami na marhahaanggi, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, ondang-ondang sahuta, na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga olo be hami dohot parboru on mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martangkup, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni hau dulang, baen panjomoran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu, na liat na lolo, sai horas hita be. Nunga udur be hami dohot parboru on mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na naeng pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martangkup, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni hau dulang, baen panjomoran ni rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu, na liat na lolo, sai horas hita be. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma da tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Horas. Di laenami dohot ibotonami. Mauliate ma di Tuhan lae dohot di hamu laenami ibotonami. Tama hita pasahathon las ni rohanta i tong tu Tuhanta. Ala denggan ni basana do saluhutna i boi martupa ulaon pamasumasuon sian gareja nangkin ianakkonmuna, borunami, parumaenmuna, helanami. Di siala ni i marhitehon ulaonta i, anggiat ma tu angka ari na mangihut on, panjang umur hamu lae dohot hamu ito, dipasupasu Tuhan, tiar hamu tu jae, tiar tu toruan. Songon i nang di angka pinomparmu, anggiat dapot angka na uli, dapot na denggan. hipas-hipas hamuna tu angka na mangihut on. Ima tutu. Songon i dohot ulos na huboan hami songon ulos pansamot, manamoti na uli, manamoti na denggan tu angka na mangihut on di hamuna. Antong dohonon nami do songon dohonon ni situatua, hata pasupasuan. Andor halungka tanggo ihot ni lombu, tali pasa tanggo ihot ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Tio do aek sumur, tio muse do aek bondar. Nunga ganjang be nian umurmu, amangboru dohot namboru. Sai ganjang ma umur di hamuna pinompar. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be ulaon on, naeng manjalo ulos ma hamuna. Sai sahat ma, leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu na horas-horas. Ima tutu. Na malo nami, naeng pasahathon ulos pansamot on hami, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Songon i ma hela. Hari ini adalah hari yang bahagia. Olo, amang. Kan dibaen hamu do dipapan bunga ucapan selamat. Selamat berbahagia ma di hamuna. Olo, amang. Molo au si, molo au si Nabutar, marompung do ho tu au, amang. Marompung do ho tu au. Di siala ni i ra sebelum hantus pe roham tu pahompungkon, nga diboto ho be ra sejarah nami, sejarah ni angka laem on. Antong gabe ma ho boru Sibiu Jambulan, Sibiu Jambulan i na mampu mengatasi segala sesuatunya di hulahula. Ima tutu. Dohot catatan na boi, dohot hulahula i mangantusi ho. Alai di ginjang ni saluhutna i, tetap do tangiang. Doa adalah jembatan emas dalam kehidupan. Hamu saonari nga jaman 5G on, tongkin nai 7G nama ra. Alani sidohononku di ho amang dohot di ho ito. Ingkon boru na pantas marroha ma ho. Ingkon bapa na mangayomi ma ho si Nabutar. Olo, amang. Anggiat ma tong ari na mangihut on, sada rohamuna, sada pingkiranmuna. Dilehon Tuhan di hamu hagabeon, dilehon parhorasan, dilehon dohot saluhut lumobi habisuhon. Alani sidohonon nami di hamuna. Ala balintang do pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Taringot tu ulos, ulos hela. Molo ulos on, apalagi tu ho hamuna orang maju na marsimbolis do on. Tapi simbolis harus jadi hikmat. Ndang tung na pakeonmuna on, ndang mungkin pakeonna on tu dia kan. Tapi inilah gambaran habatahonta i. Di pangarantoan pe hamu jangan pernah hilang habatahon i. Pesanku tu hamuna. Parjolo lului kekeluargaan, parjolo lului parsahutaon, rangkum dohot partuhanon. Olo, amang. Molo nga markeluarga ho, nga marsahuta ho, martuhan, lengkap ma i di jalan, tinggal mandalani ma ho. Ulaon damang ma i, ulaon ma i ito, jadi ma ho boru ni raja. Tung songon i pe na boi tardokkon hami, songon hasahatan ni ulos on tu hamuna. Anggiat ma manompi anak on, manompi boru tu angka ari na mangihut, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe di hamuna riris, boru pe torop, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat be ulaon on, ulaon adatmuna on diulahon hamuna, sai leleng ma hamu mangolu jala sahat horas-horas. Emma tutu. Na malo nami, asa huampehon hami ulos hela on tu hela nami dohot tu boru nami, baen damang ma ende na hombar tusi. Tubu laklak dainang, tubu singkoru, tubu anak dainang, tubu ampogu, asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon tua pangalaho. Malo-malo ho borungku marsiadopan, marsianjuan ma. Ampehon ma tulang, ampehon ma. Marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimanduan, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Jadi mandari dia. Baen ma jo amang. Baen damang ma. Jadi mangkatai ma hita hela dohot ho boru. Dison nga huboan hami mandar hela. Songon patuduhon langkam naung marhasohotan di bagasan tingki on, naung manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta. Sidohononnami tu ho hela, nion borunami on ingkon malo hamu manganju. Ndang na holan hamu na boi manganju, hamu na dua masipajuajuan di dalam rumah tangga. I do asa tingkos rumah tangga i dipasupasu Tuhan. Dison hami nuaeng hela dohot ho boru, asa pangkeonmu ma on huboan hami on ulos hela on dalan laho mangadopi pesta na adong manggokhon hamu tu pesta. Di hulahulamuna, di tulangmuna, di sude angka na mangkaholongi hamu. Jadi on ulos on, unang mandar ni on, unang boan on hela tu parjujian manang tu parminuman. Ndang adong dalan ni on boanonmuna tusi. Ni on mandar on siboanonmuna holan na mangulahon na denggan do angka tu pesta. I ma sidohononnami tu helangku, jala manggomgomi ma tondinami di hamuna tu joloansa on, gira hamu dililian tandormuna hela da dohot ho boru hasian. Songon i ma hami sian simatuam. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i, pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Rambu pinungu do. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru dohot hamu angka namboru. Olo. Tung songon i pe nuaeng ulos na hupatupa hami, na hupatupa hami tu hamuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, songon nidok ni situatua ma. Eme sitamba tua, parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhan Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. Pasahat, sitalang. Bersedia ma muse Amanjaya, Sinabutar, Nampandar. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Anggiat manggomgom tu angka ari na mangihut on las ni roha di ho, lumobi di hatuaonmu namboru. Sidohononnami adong hata ni umpasa, patik mahujur di torbing ni tapian. Tu dia pe mangalangka ho dohot pinomparmu, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Olo. Nga be amangboru, nga pas be nangkin sesuai hatanta i. Na dua nai ma na tulang, na dua nai na lompit i, na sorpi i. Olo. Hamu tulang ni. Pansamot. Amang tuana. Dua nai ni. Asa pusada. Songon on. Opat. Opat di. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, ualu, sia, 10, 11. Tulisan on na pas do 11 di songon lewat panjouonku buku on do. Boan na amangboru. Lima dua. Sahali nai, sahali nai. Olo, nangkin opat. Paima jo. Olo. Paima jo, paima. Dua i, dua, dua nangkin. Na huabangan. Aje, boa nama i. Ida sila nangkin. Boa amangboru. Pas do ni. Nga be? Ama. Olo. Ualu. Las, nga boi be ra idokkon hamuna jo pamoruonmuna paringkat turun. Amangboru. Ia, hujui pas do. Ama. Jadi songon i ma i. O, i do. Ndang, nunga be na hurang aha do ra lagi. Boa amangboru nunga. Ba ma tulang, dos ni roha ma tulang. Jadi songon i ma da, annon disingkopi amang udam, amang tuam, dohot angka omak tua, dohot angka itom na sian Toba. Ia ulos simandokkon, molo simandokkon on, tangihon hamuna, hamuna pe tong tangihon hamu, mandokkon gabe, mandokkon horas. Molo ndang setuju simandokkon laho adat ndang boi. I ma simandokkon. Las on ma mandok gabe mandok horas. On ma ulos simandokkon i. Antong tangku tu hamuna. Ahu ndang marumpasa be, lot ma ditambai bapa udam dohot bapa tuam annon. Ketika komunikasi miss, maka semua hambar. Molo Kristen adong didokkon, na suda pature tungkuk Babel. Dibaen Tuhan i ndang marsiantusan, aha pe ndang jadi. Alani, ilmu terpenting. Ai molo ilmu matematika nga adong rumusni. Molo ilmu politik nga adong be permenanni, alai ilmu komunikasi adalah dari kita sendiri. Maka jalin tetap komunikasi, kabar, bertanya situasi, sungkun lumobi paradaton, diskusi hamu, molo ho malo amang, boi do ajaran male. Alai mangajaran di angka na hormat. Jadi dohononku, tetap hamu komunikasi, jalin kekeluargaan itu dengan baik. I ma sidohononku, jala molo ndang bagak hamuna, ndang adong inganan ni pasupasu i da. Ingkon bagak ho tu laem, ingkon bagak ho tu itom. Songon i tu hamu. Unang ala hulahula, sisombaon. Molo bahasa Pakpakna, oda loti. Elek borum, somba hulahulam. Songon do tong kehidupan on, mula tu jolo on, ingkon so on. Ingkon i do da. I ma, naung sahat ma podamuna i tu laem dohot tu itom, tetap berkomunikasi. Ketika komunikasi miss, maka segalanya akan hambar atau kembali nol. Antong Tuhan ma manahaphon i di hamuna, jalo hamuna ma ulos simandokkon i, mandokkon gabe, mandokkon horas, sai dapotmuna ma angka hagabeon tu angka ari na mangihut on, dilehon di pinomparmu angka habisuhon, dilehon do hamoraon. I ma sidohononnami, tambai ma amang. Di hamu na dua helangku dohot borungku. Dison hela, jongjong do hami dison angka simatuam, laem, angka paribanmu. Olo, amang. Songon i nang angka parumaenmu. Saluhutna dison hami jongjong di na mangadopi pestamuna di bagasan tingki on, i ma di na mangkalashon di ari pernikahanmuna. Mangido saluhutna hita na pungu di tingki on, mangido tu Tuhanta, tu Amanta Debata, asa anggiat ma tutu di tingki on, di pajalomuna dipasupasu sian Tuhanta, sai anggiat ma tongtong didongani Tuhan hamuna di tingki on, jala sidohononnami tu hamuna, on ma sidohononnami tu hamu hela dohot hamu bere. Olo ma. Molo didokkon sohot ninna, sona ma hamu hela sian haposoon i, ingkon hotna ma hamu tuatuaon. I do siingotonmuna dohot hata ni Tuhanta na mandok sinangkin di bagas joro ni Tuhanta, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. I sada poda sian Debata di na laho manjalo pasupasu sian bagas joro. Pangidoannami tu hamu hela dohot ho boru, sai anggiat ma tutu dijangkon parbadanonmuna nang partondionmuna i tu jolma on, asa anggiat dipasupasu Tuhan hamu mardongan dame. Amin. Dison hami ro mamboan ulos, ulos na ganjang, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tu joloan on. Begeonnami hami angka hulahulamuna saluhutna. Songon i sitorop rambu, sai torop pinompar ma hamu tu joloan on, situbuan anak, situbuan boru, donganmuna ma i marsogot sarimatua. Songon i ma sidohononnami di hamu amang parmusiknami. Naeng ro ma hami pasahathon ulos tu pamoruonnami. Baen hamu ma jo musik taringot. Gora, gora parvideo, gora parvideo. jongjong dope bah, bah jona malonami. Tutu i da, Mang Bo. Adong saotik songon ganti ni kadonami, balga manang gelleng pe on eda, Amang Bo. Olo, Inang. Las ma rohamu manjalo on da. Olo, Inang. Mauliate, Inang. Rumah tangga sitiruon ma hamu maranak marboru eda, Amang Bo. Olo, Inang. Ah, lehon hamu suratna, Inang. Saba si na mareda i hape eda, dua eda, dua mangalean suratna. Songon ganti ni manuhor piringmu manang piringmu. Otik pe on, las ma roham da, edangku. Mauliate, Inang. Songon i ma nian. Dua edana ni, dua mangalean ya. Sadia tau ma songon i. Nunga be, Inang. Ah, lanjuthon hamu ma, Tulang. O, adong dope, adong dope. Tarui hamu ma, ndang talu manjalo hami. Ah, adong dope. Ate adong dope, ya, sai jalo hami bah. Ah, ndang gabe halak on manjalo, jalo. O, ndang talu manjalo hami, Tulang. Nunga be, asa sahat na uli sahat na denggan i, Amang na malonami. Baen damang ma jo hasahatanna i. Mauliate ma tutu hita dohot Tuhanta na martua i, nunga sahat tutu singkop sude anggi. Dohot di anak niba, di ma, di manjalo pasupasu hamu sian huria ni Tuhanta, sian bagas ni Tuhanta. Jadi, asi ma tutu roha ni Tuhanta i. Jadi, hipas-hipas ma i hita sude. Emma tutu. Borungku dohot anakku damang da. Jadi, mandok mauliate ma tutu. Ndang mau na pola tangis on. Mengkel ma. Tung balga tutu holong ni Tuhan i di hita di bagasan sadari on. Ima tutu. Paribanku. Mulai manogot ni ari ni paihutihut. Boha do annon anjung ni ulaon, partupaan ni ulaon ni paribanhon na rohangku. Denggan do bah, denggan. Ro udan parjolo. O, silabelabe do inang i. Alai las ma roha dung laho hamu manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i, hape tor binar mata ni ari i pariban. Mudah-mudahan ma tu joloan ni ari on tutu lam binar ma rumah tanggamuna. Tiar ma angka pansarianmuna, dos ma rohamuna. Olo, kaka. Sai rongkap ma hamu, saur matua dade. Olo, kaka. Jadi adong saotik sidohononku sian ahu do pas paribanmu bagasan tingki on. Las sian rohangku situtu. Nga adong hape donganku martukar pikiran laho marsiurupan, laho mangadopi angka hulahulangku, tarlumobi ma mangadopi natuatuangku. Pos roham, Kak. Ndang holan ahu be hape ninna rohangku. Las rohangku anggi, tu anggingku baoa, selamat datang ma di keluarga nami, keluarga Purba anggingku. Mudah-mudahan ma dos rohanta anggi, boi dos rohanta mangangkat hulahulanta suang songon i nang natuatuanta. Sada ma podangku tu ho anggi. Hami sian na jolo jolma na hansit do hami. Olo, kaka. Bahkan ahu muli Ndang adong ise pe mangadopi ahu kecuali angka bapakku di pangarantoan. Jadi di bagasan tingki on balga nasibmu anggi, ro sude angka bapakku, angka namborungku sude sian luat pangarantoan, holan i ma balga ni nasibmuna i anggingku. Jadi di bagasan sadari on pe hudokkon ma tu ho, hami keluarga na pogos do hami. Iya, kami miskin di harta, tapi kami selalu kaya akan komunikasi. Apapun masalah, aha problema di keluarga nami, selalu do kami kasih informasi. Itulah hal yang terpenting. Ndang tu aha arta anggi, dari na reha i pe nga hudokkon tu hamuna. Tingki hea hita marpungu, ndang tu aha arta. Tapi komunikasi, holong, i do na umpenting. Molo arta na laho suda do sude i. Jadi pangidoanku di anggingku baoa, dung parroham anggi tu keluarga di Purba tarlumobi, mudah-mudahan ma semakin eratlah tali kasih persaudaraan di hita saluhutna. Songon i ma. Dison adong saotik huboan ulosmu. Hande-hande. Hande-hande, pake on da. Olo, Kak. Handehon ma, Kakak. Olo. Oke, selamat menempuh hidup baru ma i, Oda di. Olo, pasahat, Kak, isi ni dompet i. On ma anggi, adong saotik hupatupa panangmu. Memang ndang sadia on anggi, tapi alai balga ma pinasuna on, sai mangkirap ma on, sai marlipat ganda ma. Emma tutu. Tamiangkon ma denggan, Kakak. Pasahat suratna i, Kakak. Dompetna i, unang i hamu, ndang boi na pakeon nami. Lanjut, lanjut. Tong muse mangalean dompet. Tor hatopna ma ate, taon na ro nama hita marpesta muse. Olo, alai lanjuthon na, Dek da, pestanta, Dek da. Unang holan halak i parjolo. Age pas-pas muse ukuranna ni. I do. Ai boha ma anong satahi. Olo. Pasahat suratna i, Adik. Halak on do tong pahompu Sitolu Sauduran i. Olo. Tamba muse. Sada halak dua dompet. Molo angka kado annon pe sambil manortor dang i? Olo tulang, on ma jo na mardompet on. Olo. Kos sampe gok do annon on, amang. Olo, pas mulai dompet tulang i. Lean, lean suratna i nunga be. Alana namboruna pe ndang masuk dope tong do ribuan dompet. O i do, santabi, di na marpariban on ma jo adong dope. Adong dope mangkatai, asa hupasahat tu simatuamuna, simatua ni boru. Adong dope di hamu na marpariban on, pasahat ma tu simatua ni boru, nama amang. Mauliate, gabe jala horas. Tarlumobi ma parjolo hudok hami sangap, mangalap sangap hami tu amangboru nami. Kebetulan molo on anggingku ma on. Gabe tulang, gabe. Anggingku. Ala natuatua nami nga marujung. Olo tulang. Jadi ahu ma singkat hallungan ni anggingkon na tinggal i Salaon. Parsalaon do hami amang. Salaon Samosir on do, amang? Olo, olo, olo. Jadi sidohonon holan songon on anggi. Mauliate ma anggi. Didok natuatua. Ndang gabe ingoton naung salpu. Aha sai didok songon i? Berengon na laho ro do. Alasanna so hudok, huboto tangkas do ho anggi. Ise do ho, ise nion anggingkon. Marhite i, holan sada do sipangidoon maradophon Amanta Debata. Ingkon jangkononku do hangoluan ro di saleleng ni lelengna. Marhite i anggi, ingkon martamiang do ho. Didok natuatua, molo monding sada natuatua, adong partondion, adong dohot parsahalaan. Ingotonmu do i. Ingotonmu do sahala ni inangta. Jadi marhite i, hudok tu anggingku, didok hata ni umpasa na mandok, binuat ma ho, pinalu ma taganing hau anak palupaluna. Sai tibu ma hamu mangabingabing, sai anak ma buha baju. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga tapungka ulaon on di ari sadari on. Tongtong ma Amanta Debata na mambaen di hita sigabegabe dohot sihoras-horas. Songon i ma di anggingku. Jadi molo tung songon dia pe annon anggi, na boi hupasahat hami songon dalan ni pasupasu marhite Amanta Debata. Sai manjangkon ma badan, manjangkon dohot partondion di hamu. Songon i ma nipasahat hata maradophon anggi niba. Mauliate, mardongan horas-horas. Mauliate. Jalo hamu ma, amang. Jadi mauliate ma. Jadi on pe amang panggoar pargonsi. Sai langsung sekali nama ate amang pasahathon ulos on. Olo, amang, olo. Asa hupasahat hami ulos, amang, ulos sitiur rambu. Sitiur rambu. Baen jo amang arang-arang deri. Gabe, gabe, amang, gabe. Stopper. Jolo. Marnata do. Ale sahali ma inang, langsung ma pasahat hamu, langsung ma. Langsung ma pasahat, sahali ma. Langsung ma pasahat. Langsung ma, langsung, langsung. Sahali ma, sahali. Ya, langsung. Kalau masuk tu jolo, pamasuk. Nai dia. Tu jolo dai, pamasuk. Ya, nai simatuami. Atik au ndang huboto mandokkon bah. Alai ipahinsa da. Ai do te, ate-ate amangboru. Tanggo ihot ni hirang taho na marpariban. Olo tulang, apalagi nangkin i lendong dompetna da. Hehe ma hamu inang, parumaen. Togu anggimi. Hehe ma hamu. Ai lendong dompetna i. Togu ma pajongjong. Alana bungkaunna dope annon na mera i. Togu pajongjong, togu. Toguanmuna do da. Togu do asa jongjong. Togu asa jongjong. Ramehon. Bahasa Batak do na baen nami. Masuk, masuk Minang in sosokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang da. Masuk, masuk Minang in sosokan. Haleluya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang da. Adat dope. Coba pamantu, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk Minang in sosokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikatan dikasa dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang da. Hei, hei, hei. Tangan di atas. Maitung ma torus. Masuk, masuk Minang in sosokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk Minang da. Masuk, masuk Minang in sosokan. Baca, baca. Iya. Ikan kasih tanda dengan adat. Hami na pe i mobil les, songon on ma pas musik nami. Coba pamantu. Ya, hundul ma hamu, Amang. Hundul. Ipar-ipar. Hundul ma, Amang. Hundul ma, Amang. Buka pintu. Togu, togu, nange. Palan, palan, hundul, Amang. Palan. Sedikit harta yang kami bawa sebagai tanda horas. Horas. Olo. On dope boto hami. Jadi, songon i ma didok roha. Tauduti ma ulaonta. Sian hita na marhahaanggi ma. Lanjuthon ma tulang. Asa